arah kiblat. Jinoe kana alat-alat elektronik yang memudahkan untuk mengetahui arah kiblat. Yoh gohlom na alat-alat elektronik nyan, ulama awai deuh geukalon Ka'bah ngon mata até. Karena sesuatu yang terjadi di masa jinoe, nyan ka lheueh na awai. Bék neupiké droeneuh hayeue that awak jinoe. Awak jinoe pakai alat. Alat nyan na program jih. Salah diprogram, salah dikeureuja. Lagée robot. Nyang robot salah diprogram, geutanyoe po robot ipo. Karena jih hana akal. Tabiat. Ulama awai geudong deuh Ka'bah ngon mata até. Dalam kitab nyang na geutuléh yakin arah kiblat meunyoe deuh takalon Ka'bah ngon mata ulée. Jinoe siat, dalam Masjidil Haram pun hana rata teumpat deuh lé, karena ka le that taméh. Taméh pih kon ubit-ubit. Lagée contoh, taék Bukét Safa untuk memulai sa'i sunat, tadong bak teumpat nyang beudeuh Ka'bah, tameudoa ilée. Nyan hék taglib-glib, hana empat lé inoe han deuh. Meunyoe kon deuh ngon mata ulée, beurangkapeue alat tapakék mantong zan. Beurati nyan masjid kana awai. Na geuyakin lé ureuëng kalon kiblat ho, keunan? Peue keudeh? Siat tanyong dah. Teuntée jawaban jih hana. Dan berdasarkan nyoe arah kiblat nyang rayeuk mantong, droeneuh pesisir selatan. Asai laôt wie, na gunong lom. Laôt wie, gunong uneun, nyang ikeue droe kiblat. Nyan tanda arah kiblat nyang seucara kasar, gohlom bintang, langét, buleuen. Kamoe pesisir jih, laôt rot uneun, gunong rot wie, nyan ka keu kiblat, seumayang laju. Ban. Alat elektronik jinoe nyang peugét soe? Kan ureuëng Islam jipeugét, Jepang. Nyang program pih awaknyan, nyang cukéh-cukéh sagai ureuëng geutanyoe. Nyang cukéh-cukéh nyan meunyoe beutôi program diseutôt. Program nyang beutôi. Meunyoe salah program, iseutôt atra nyang salah. Nyang peunteng lôn neuk peugah, secanggih apapun alat untuk kalon arah kiblat jinoe, tidak sampai kepada yakin. Meunyoe nyang kana nyoe deungon zan, tapakai alat pun nyang canggih jinoe menghasilkan zan, zan tidak runtuh, rusak sesama zan. Baru dapat merusakkan zan dengan yakin. Jeuet neuseumayang lagée sét mantong. Neujak cok ureuëng nyan habéh péng mantong. Meumeuseujid ka kengkeung ka ceuh-seuh ureuëng laén. Seumeujid lagée nyang timang. Jak kalon ureuëng kalon Ka'bah, kalon kiblat ka ipeugah keudeh ka taceue saf laén di dalam. Óh lheueh nyan ureuëng lam gampông pih peucah dua. Ilôn ata jameun, gurée aku teungku kalon kiblat jameun. Awak jinoe ilôn ikot teungku elektro. Nyan mantong imbung, meunyoe ka deuh kiblat ngon mata ulée baru yakin. Meunyoe hana deuh ngon mata ulée, alat secanggih apapun tetap menghasilkan zan. Zan jinoe han dipeureuloh zan awai. Lam saboh seumayang na keujadian peuet ho hadap. Sidroe ureuëng bak saboh teumpat geuijtihad keudroe kiblat keunan. Seumayang teulheueh, saboh rakaat geuseumayang ka meurubah ka keunan, geuhadap keunan. Lheueh dua rakaat ka meubah lom keudeh, geuhadap keudeh. Lheueh lhèe rakaat kamoe bah lom hadap keudeh. Saboh seumayang peuet ho hadap, sah. Tidak batal rakaat pertama, kedua, dan ketiga. Ka sép labang dek nan, bèk susah, bèk karu lam masyarakat. Makanya ketetapan di MPU provinsi boleh membetulkan arah kiblat apabila masyarakat setempat setuju. Dengan arti, oh, terjadi perubahan hana karu lam masyarakat. Meunyoe hana setuju, imum syiek mantong meuheuet. Jak kalon kiblat. Oh, lheueh kalon meurubah teuk, jamaah seumayang hinan hana lé sepakat. Leubeh-leubeh meunyoe masjid. Karena taikot imum nyang hana saho arah kiblat, han sah. Jadi jamaah nyang hana setuju payah geujak seumayang Jumaat ho laén. Akibatnya ahli Jumaat di desa tersebut berkurang, kadang-kadang sampai kepada hana sép lé bilangan Jumaat. Nyoe nyang bèk terjadi dalam masyarakat. Tahkim. Selama na kadhi han jeuet tahkim. Meunyoe kadhi dalam istilah kitab jameun mujtahid, hana barang jinoe. Jinoe nyang na kadhi rapaon. Kalon rapai. Kadhi darurat, KUA. Kepala Kantor Kementerian Agama. Selama na gobnyan, ureueng inong nyang hana wali nasab geupeunikah oleh wali am, yaitu Kepala Kantor Kementerian Agama. Meuheuet sidroe ureueng inong geujak meunikah nyang hana wali droe geuh bak ureueng laén. Nyoe bicara ureueng inong hana wali nasab. Jalur tahkim tidak dibolehkan menurut pandangan agama, kecuali wali am bunoe, kepala kantor Kementerian Agama, jilakèe péng ateueh nama dong wali am nyang memberatkan kepada calon linto. Calon linto 1 juta sanggob geubayeue, 10 juta ilakèe. Nyan baru jeuet geusé geujak mita ureueng teumpat tahkim. Jadi tahkim baru jeuet meunyoe hana kepala kantor urusan agama setempat, adakala na jilakèe péng nyang memberatkan. Péng untuk dong wali bèk salah. Karena di kantor na lom lôn deungoe péng administrasi, nyan péng jiwoe keu negara. Nyoe kon atas nama geudong keu wali am. Bayeue 10 juta, maha item. Nyan meunyoe memberatkan bagi calon linto, jeuet tahkim. Perempuan janda, eh? Nyoe pun na salah surah bak baca kitab. Na pernah terjadi di Pidie, ya. Na ibarat kitab, "Was-sayyibu ahaqqu binafsiha min waliyha." Seorang perempuan janda lebih berhak mengurus dirinya sendiri daripada walinya. Nyan di ureueng nyan geupahami, ureueng inong ka sayyib, ka janda, nyan hana payah rôh wali untuk peunikah, jeuet geuurôh keudroe geupeunikah droe bapak nyang laén. Na surah nyan inoe kah? Nyan surah salah. Walaupun teungku nyang baca kitab, karena nyang baca kitab ramé ureueng jeuet asai ka jeuet nahwu saraf, jeuet tabaca. Nyang sukar bak cok keusimpulan. Nyan makna ahaqqu hinan, hanjeuet bertindak langsung wali seperti anaknya yang masih perawan. Meunyoe aneuk mantong gadis, jeuet hana geulakèe idin geupeunikah aju. Meurumpok sidroe ureueng agam, ka cocok antara gobnyan ngon wali dara barô, geumeunikah aju idéh bak keudè kupi, na saksi dua droe, meukat sidroe, awak rum roh sidroe. Sijak sira jieb espresso geupeunikah aju aneuk. Sah, karena dia masih gadis, tidak perlu minta izin. Oh, geuwoe geupeuék honda aju. Trok keudéh geuhôi, "Hai dara, nyoe pat lakoe ka kupuwoe keu kah saboh." Jeuet tamong lam kama éh aju. Nyan meunyoe gadis. Teutapi meunyoe ka janda, definisi janda nyan ka lheueh bersetubuh dalam nikah nyang sahih, hana si zina, lesbian dan sebagainya. Han sah geupeunikah lagée nyan, harus lakée izin. Makna harus nyan wajéb. Hék teuntu harus bahasa Indonesia ka laén lom kan? Ha, harus artinya wajéb, han sah geupeunikah tanpa izin. Jadi, hanjeuet lé ureuëng inong janda, meunyoe mantong wali nasab, geuyue peunikah droe geuh bak beurangkasoe mantong. Harus setuju daripada wali nasab, kemudian meunyoe sanggob geuangkat keudroe, geuangkat keudroe, meunyoe hana sanggob, geuwakilah kepada ureuëng laén.